Shalom, horas madihita saluhutna ruas ni HKBP Saresot Soposurung. Tapuk kama ibadah tadi manugot ni Arion, marede mahita sian bukwet de nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 2. Hata di debata di hita di manugot ni Arion tersurat di Daniel bidu 12 ayat 3. Pujahahun matu hita. Jala halak akan napatas marroha marsinodang sogot songon sodang ni langit. Jala nasida akan nama nogu-nogu torop halak tu hati goran. Marsinodang sogot songon bitang rodi saleleng ni lelengna. Ido yang sahatna. Marsinodang songon bitang. Tarbarita do goar ni si Daniel di Bibelon. Sahalak doli-doli na luar biasa jala marhasurungan. Pola do didok marsinodang songon bitang ditikii. Nagabisi tirodo anggo hapor siaon dohot parsihotan tu debata. Marhasurungan do si Daniel sian aka doli-doli na asing ditikinai. Songon na tersurat ala na dapot di bagasan ibana todi na sumurung dohot roha hapatason dohot hapistaran majujur nipi kajojor kuling-kulingan dohot makaharhari na pasebut tersurat di Daniel bidu 5 ayat 12. Tung marhasurungat dosi Daniel dadaholan diadopan di jolma alanang diadopan di debata. Molo dihajol maon, molo didok marsinodang songon bitang, ima aka jolma na marhasurungan manang na berprestasi luar biasa, jalalungang halak marnida, haboyonna. Dihalomohon debatado asagabe jolma na marhasurungan hita. Ido ubahen na ditopa hita tumiru turupana jala tudos tu pangalahona. Alani ido iko gabe jolma na sumuruk kita jala marlapatan di tonga-tonga ni ngolu nang humaliang tak di pasu-pasu debata hita asa gabe pasu-pasu hita di palua hita asa dohot hita gabe parhitean patu pahon haluaon dia kadongan na tarsosak diurupi debata hita asa gabe pangurupi hita tudongatak dihaholongi hita
asa gabi parholong ni roha nang hita. Asa dohonom ma akan namar sinodang songon bitang ima akan nagabi hapusan di debata marparhaseang aka pasu-pasu na nilehon nai jala mangulahon ulahon hobar tulomo ni roha ni debata songon nani dok ni si apostel Paulus di Filipi 2 ayat 15 sahatu ayat 16 dinasa pambahenam muna unang mahamu marungut-ungut unang marhaganggu naeng ma so hasurahan jala somar lauk hamu aka anak ni debata akan na somar lidang di tonga-tonga ni sudut nageduk jala namar balik disi mahamu mar sinodang songon sinodang ni Portibion asa ido na pinangido jala na dihan lomohon ni debata ulauta di ngolu nang diparnguluata dang marisuang akan na olo mangulahon hata ni debata akan na marsihohot di guarna didongani diparbisuhi jala dipargogoi debatado akan na porsea di ibana para deon ni debatado upa na sumurungi di akan na porsea jala na olo mangulahon hobar tulomo ni rohana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate hupa saat rohana mi teodopanmu alia mangpardenggan basa di saluhut holong naung nilehon huto hami marhite ko sa hanguluan di manugot narion. Mauliate nang dihatam naung marsaringar di punguan nami atau ngali Tuhan pargugoy mahami mangulahon hobar lomo ni roham. Bahen hami gabi sitiruon marhite aporseon na tugu duhot papahinan na tama di hadapanmu ibagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami. Amin. Marede hita Muses yan bukede nomor 720 ayat 1 duhot ayat 2. Mahita martangiang ditangiang hato patay alia manami na di bana gijang say pinorbadia maguarmu say rumah harajaunmu say saut molomoni roham di bana tongon songon na di bana gijang lehon matuhami sadarion hanguliot siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami punak kami togi hotu pangjunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaun dohot hagogoon Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen.